Ssalamu ɛlikum, aytma d suytma, tmenniɣ ad tirim mliḥ in ca Llah. Temsagareɣ kidwem di vidyu jdid nhar-a, macnu bla, g ij n lqiṣṣa dayes ca n laḥdat aytma, ntmenna in ca Llah zas testafdem. Akid annahu lqiṣaṣ wa ntɛawid bu menni waha. Kadalik ca n las'ila tasni-d aytma, bxuṣuṣ lqiṣaṣ wac ḥaqiqiya, yeɛni lqiṣaṣ amu zi lxayal wa. Fa mustaḥil aytma awwalan manaya bac ad yiri min waḥi lxayal kull nhar inna. Taniyan lqiṣaṣ tina tirint weqɛent waqiɛiyin, tasent-id xir s mexzen, xedmen daysent, tgent lmaḥaḍir. Lmaḥaḍir-nni tgent-asent lilqa. Neccin ntarra-tent s tmaziɣt, akid tɛenni lmes'ala n cra ccek, telxis-nnes, mci tɣa ɛawed netta wenni, mci t-id-ilexṣ cwiya menni, labudda ad tessifed cwiya n kull ij d l'uslub-nnes, yeɛni mizik tɛawad. S lmunasaba-ya kadalik aytma, tcekkareɣ-kenwem marra x ttecjiɛat-nwem, x like-nwem, x ttɛliqat-nwem. Ad nebda lqiṣṣa aytma, iǧǧa nhar-a, kadalik ad ij n ddars ameqqran. Tmenniɣ annahu kum tkeṭṭaɣ ca aṭas di tteqdim, li'annahu tteqdim aytma itawi-yaɣ aṭas n lweqt, lqiṣṣa wa tbeddi ca. Walakin nhar-a ad nebda mubacara. Lmuhim aytma, ij n ssiyd, ssiyd-a waqmayt di nnawaḥi taqriban Sṭaṭ, yeɛni di jwayeh-nni tinni biḍḍebṭ. Ij n ssiyd, ǧa ɣars ij uḥenjir n mmi-s, ɣars ij n yeǧǧi-s. Lmuhim, aḥenjir-nni wenni, baba-s ixeddem tafeǧǧaḥt, ixeddem journée waha, lɛaila ɛla qedd lḥal waha. Min yuqɛen, huwa aḥenjir-a, cumni xi teqqa. Iqqar netta di lmedrasa, macnu iḥenjiren meẓẓiyen marra. Yewweḍ ɣar ij n lmustawa, aḥenjir-nni wa kis itebbiɛ ḥedd di ddart, wa yessin ḥedd min iqqa, ura min is iqqimen, ura min wa s iqqimen, ura ma yewweḍ, ura ma yewwiḍ. Fa l'ihmal n l'usra isebbeb annahu aḥenjir lmustawa ḍɛif-nnes. Manaya nẓar-it ila ḥedd l'an ɛad ruq. Ḥmi tiri ij n nnuɛ n l'ihmal zaɣ lwalidin. Wa s iqqar i mmi-s ka tged ttamarin, wa yessin kada, wa yessin kada. Yeɛni tiri dini ij n lmuraqaba naqṣa. Aw muc ij mital basiṭ. Dini ij lḥikaya tuḥka, rubbama annahu ṣaḥiḥa, rubbama annaha xaṭi'a, walakin itsemma lhadaf-nnes iǧǧan, yeɛni d aṣebḥan. Inna-c ij uḥenjir, ǧa ɣars yemma-s, kull nhar tzeyyar-it. Teqqar-as ma tewwḍeḍ, ma teɣriḍ, kada, kada. Semma teqra Lqur'an, teqqar-as ka as-id ɣar xafi. Ka as-id ɣar xafi lqira'a, ka as-id kada. Teqqar-as awd ɣir teṭṭef lkitab-nni. Teṭṭef lkitab-nni, itɛeyyeḥ diha, netta iɛarreḍ xas. Mermi ma ibedd akis tekka. Ma ibedd, tḥess annahu matalan, amḥḍar tiri iɛarreḍ, ḥmi tbedda, yeɛni ṣafi, ibluka, ibedd. Akis tekka, tẓeyya, kada. Raḥen wussan usin-d. Armi yemɣar uḥenjir-nni, yewweḍ ɣar ij n lmustawa, iktacef annahu yemma-s-nni ḥmi teṭṭef lkitab, teṭṭef-it mceqreb. Yeɛni matalan, wa d lkitab, teṭṭef tamya, nettat teṭṭef tamya. S lfiṭra-nnes nettat, teqqar-as a mmi, ɣa texḍiḍ. Ḥmi tbedda. Yewweḍ netta ij n ɛadad n wussan, iktacef annahu yemma-s-nni wa teɣri ca. Fa lmisaj huwa min xseɣ a wem-iniɣ. Wa ǧi biḍḍarura lwalidin ad irin ɣrin bac ad qebren tarwa-nsen. Yekfi annahu dini yiri ij n nnuɛ n lihtimam zi uḥenjir. Mara tenc ḥdac ssexta, mara teggid acek xta, mara tenc ḥdac awexda, mara teggid anaḥda. Lɛiqab ɛawed tani, mara wa teggid tawact deg xbu taqamanit, kada. Aḥenjir tiri ɣars ij n ttedrib, li'annahu ij nefsiya tameẓyant. Wa teǧǧa bu tara ad imɣar xa kis iṭaq, ḥmi ɣa imɣar ad isayṭar daysen, taf ṣafi, lli fat lfut. Lli fat fat, maci s neqqan cci, wenni yemmuten yemmut rxed-nni. Li'annahu lfeṭra-nni tamezwarut mi di ixeṣṣ ad itɛellem l'asasiyat, matalan lḥsab, ad iɛellem jedwel ḍḍerb, ad iɛellem kada. Rxed-nni yeǧǧa d lweqt-nnes. Ma ḥmi ɣa yaweḍ 15, 16 sna, min ac ɣa yeḥfeḍ ɛad? Taf ṣafi, yeɛdu rḥal. Manaya, wallah lɛaḍim, ma ǧa ggiɣ xas ssiwreɣ, walakin tewwi-yi-d lfurṣa, u min ssiwreɣ uḥenjir-a wa. Yuqeɛ-as ij n nnuɛ n l'ihmal, yeffeɣ zi tiɣri, aḥenjir-a wa qamanit. Baba-s inna-s, ffeɣ xafi ssin zi tiɣri-nni, min ggin yinni yeɣrin, mani wwḍen yinni yeɣrin, wa, fran mmi-s n fran umi yeɣra qec tiẓẓer di ddart, lmuhim aḥenjir-a wa yeffeɣ, ffeɣ ad k-tɛawned, inna-s ffeɣ, yeffeɣ. Umi ɣa yeffeɣ, ǧa yetɛayan ad iraḥ ad kis iɛawen di tfeǧǧaḥt-nni d mayenni iteg, saɛa yufa-d ikumasa yetbeɛ yinni iktaryen ṭṭarn di ddcar-nni mani zedɣen, ar iḍa, ar iḍa, ar iḍa, aḥenjir-a yewweḍ ɣar ij n lmerḥala, ikumasa yetɛaca iwdan, ihekka kisen iɣzaɛ, iẓar yinni itkeyyafen, iẓar yinni ikessen, idwerra netta itkeyyaf, idwerra netta itneffeḥ, fa ṣafi, lmuhim, min ǧa programme-nni baba-s, iffeɣ cwiya menni. Iffeɣ lɛaks, nni medrasa, nni tiɣri. Fa bilmunasaba, ad nejbed ij n nnuqṭa nniḍen ɛawed tani. Lwalidin, din beɛḍ lwalidin, Allah yehdihum, ḥmi ɣa yaf mmi-s itɛerref annahu iktacef-d niɣ issen belli la itkeyyaf. Iwa, marra ɛibad Allah tkeyyaf. Ma mmi waha. Wa, ddexxan tkeyyafen-t yaryazen. I ti tkeyyafen ccreb ssen-t yaryazen. Wa. mara tcart x tmaziɣt, hiri tewwi-d lmusteqbel. Ɛemmas yad ggan wawaren ma tcejjaɛen annahu lmujtamaɛ ad iqɛed. Rebda ɣeṭṭren zi lqimma n iwdan. Aḥ mtcejjaɛen x ij n ḥajet wa teḥri. Iwdan ayni ɣasen itesran, wa mmi-s itkeyyef zid u men beɛd, min as ɣa yewqɛen. Wa ǧi min as ɣa yewqɛen rux, walakin aḥmi ɣa yewsaɛ, ad irqef ssaraṭan. Ad tkumaṣa yetmsazzar x iḍbiben. Ad icegwa agra-nnes, di tenɛacin-nnes, ddexxan rux cḥak sekwa itkexxat. Wa yeqqim uma cnaw ij n duru. Rux wa six 5 duru ra ma inik d ugarru. Yeɛni, ɛla laqel xeṣṣ-ac teqriben 5000 i ddexxan, i nnhar. Wac txeddem as 200 duru, maci saɛa deg. Fa mani aytma, lbeɛḍ n tebratin neqqar lbeɛḍ n juhala n iwdan wa fehmen ca, ssawaren lbeɛḍ n wawaren, awaren-nni tirin qesḥen. Tiri ɣasen ij n tta'tir x lmujtamaɛ ma yetɛicen. Walakin bla ma yessin min iqqa. Fa ḥenca wa menni kadalik. Iktacef lɛaila-nnes baba-s yetcreb, yetneffaḥ, yetkeyyef, iwa marra tkeyyfen. Ma yeqqim ḥedd rux wa yetkeyyef. Wenni netta. Lyum ɣedda, lyum ɣedda, ij nnhar yeswa ij tzyat n ccreb, yeqqim g ij tɣmart. Teɛdud xas ij n yeǧǧi-s n tcalsen. Yessiwer ɣas, wa smin i s-inna, uma-s-nni iḍfar-it-id, yusi-d awaras. Inqer ɛla-s, ini-as mimi ɣa tessiwred a wečma, mimi xas tenɛeddid, yak tessen illa yeǧǧi-s n tca, ma nerfes ar tan, ta yeswa wa yessin ma yeɛsa. Umi ɣa mmenɣen, ikka-d uḥenjiɛ-ya wa, askayri-ya, yisi ij n uẓru, yukta wenni ɣa ujeǧǧif, daf. Umi t ɣa yewwet, muhim ddem, kada, taḥenjiɛt-nni tneqreɛ, da uma, uma, neqrɛen-d iwdan n tca, kada, ddexlen. Aḥenjiɛ-nni wenni, stedɛan-d l'ambulance tisid ɣa sbiṭar, wenneɣni, ḥaṭen xas din iwdan, cedden-t, ɛmi d-usin ǧadarmiya, isin-t, qeddmen-t. Umi kis ɣa ggen, xeḍren aṣṣan yeswa, ɛayen ta ɛmi d-ifaq zi ssekran-nni. Wenneɣni, yarbeɛ xas ccikaya, qeddmen-t di lḥirasa nnaḍariya, ass-nni sseɛdun-t i lwakil, ɛla asas ad itwaḥakem. Aḥenjiɛ-nni wenni, i yeccin ticti-nni, yecca ticti teqseḥ. Ɛad aqc di sbiṭar. Fa min ggin lwalidin n uḥenjiɛ-ya wa qa ma yetneɣni, xeḍran g lɛaila-nnes, Allah yerḥem walidin, g taxt tanazul, mani nṣar itwexxer di Arif. Abna ma tig, ɛad nessawar amya, taf timenqibin, nḍuṣṣa, ɛawed ṣṣa, nḍuṣṣa, ṭṭes da, ug xenduqa, kka da, nḍu da, kif tgarruta, jmeɛ ibuntu-nna, nayd ɣa yawca upuntu, lɛaila kumaṣa tmsezzren, lwalidin. Raḥ ṭaleb lmusamaḥa i wa, raḥ xza cik tanazul wa, taf kumaṣa bnam itẓuɛ ifassen i iwdan nneɣni. Amenni yina, xeḍren ɣa yinneɣni, ẓuɛ afus, kada, kada. Aḥenjiɛ-nni raḥen ɣas ta sbiṭar. Ggin-as tanazul. Tanazul-nni wenni iweqqeɛ ddin amenni yeṭṭes, yettsemma di ccti xaṭira, yecca-t ujeǧǧif. Qeddmen ssida wa qa ma yet, qeddmen ddusi-nnes, raḥen defɛen-as-nni ij n tanazul. Lwakil umi ɣa yexḍer ɣa ssid-nni, rux gaɛd iṣder lḥukm, inna-s, ɛad teggen kis n tteḥqiq, inna-s ma iska ḍḍaḥiya, inna-s qa ɛad aqc di sbiṭar. Imana tanazul ay ɣari di lmilef, iwa sidi qa lɛaila, bessren xasen kada, qa, la ma yemkenc. Si imara yetweffa, imara yemmut, wenneɣni yemmut, iraḥ rxed-nni, nix ssaɛt-nni, nix waḥed, 2 ssaɛat umi yegga tanazul, wa ṣafi xas yeḥkem, yenna lwakil ad iffeɣ. Idan, ax lmuckil, ad nɛayen ssid nexza mi ɣa yeffeɣ timezwa, ɛad ic ɣa neqbel tanazul a wa qa ma yet. Ssifen-t ɣer ḥbes netta, yesseɛdun 21 yum, aḥenjiɛ-nni wenneɣni kumaṣa yetgenfa. Ɛad ucan riyam, yalla, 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 wwin-t-id. Kan lɛaila-nnes, s ubesser-nni, d uḥeccem-nni, kada, kada, wwin-t-id ɛawed tani. Sbedden-t qibar i lwakil, ajeǧǧif ifaɣ marra, itnudum, ddan-t-id zi sbiṭar, bac ad t-ssufɣen wenneɣni zi lḥebs. Umi s ixza lwakil, inna-s cek teggid-as tanazul ay ssida wa qa manit, ma mec temsaɛ, min dini, ma din ca n tnɛacin, ma din ca kada, inna-s a wetti, lɛaila, nessetḥa, waxxa yettsemma min ma yeggan tɣima ṭṭawan, tca kada, kada, ixza daysa, inna-s ruḥ ad tgenfid, tanazul-a i ɣa ifeɛɛel, i ɣa ifeɛɛel, waxxa ɣa ida tanazul, بحكم أنني شغال السلطة التقديرية، cek lḥala cwiya teǧbu ɛadiya. Lmuhim, ɛrin-t ɣer sbiṭar, wenneɣni iqqim di lḥebs. Umi ɣa yeqqim utar-as wa di lḥebs, ci issem lḥebs n Lmeɣrib. Fa wa ɣasen bu jemmarka, qqaren-as lklasmu, asettef, matalan, yinni igraḥen s liɛdam weḥḥed-sen, yinni igraḥen s 30 sna weḥḥed-sen, yinni igraḥen, matalan, s 15 sna weḥḥed-sen, yinni, tafed wenni mi xef igraḥen yucaɛ basklit, nix yucaɛ n bawiṭa, nix txancit n tsimma, ad tafed iteṭṭes g ijjen ɣas liɛdam, nix ɣas lmu'ebbed, nix iraḥ s 30 sna, yettsemma ijjen ɣa yegga tayezzaɛt, ijjen ɣa yucaɛ bawiṭa ṭṭsen marra. Fa min teggen da? Tbadalen ttajarib i waya waya. Qa nec ǧiɣ g umcan n Ifrani, qa nec kada, nec ggiɣ asammu, nec ggiɣ. Faɛiwaḍ, samḥet-ayi. Faɛiwaḍ linsan ad yiri g ij umcan, yeɛni, ad ifekkar, ad irajeɛ ixef-nnes, iddekkar ikessi-d tinḥusiyin, ikessi-d lxibra-nni nneɣni. Mec i s-teggen, mec i s-teggen, mec i s-teggen. Ikessi-d, nɛam a sidi, leḥwayej yeǧǧa wa ḥrint qaɛ. Fa ḥenc-aya waqa mayt lmurahiqa, yudef, umi ɣa yadef itsemma di rḥebs waqa manit. Akid annahu mumkin murahaq, yeɛni, ur ǧi ɣas qell i 18 sna, ǧa ɣas ktar. Li'anna yinni mi ɣa ǧa qell i 18 sna, tawin-ten ɣar liṣlaḥiya, yeɛni ɣar ma sen-teggen iɛadat ttahil. Lmuhim, waqa manit yudef. Murahiq di leɛqel-nnes, yudef ɣar rḥebs, umi t-ɣa ssifen, kumasa yetɛarraf i wa, yetɛarraf i wa, yetɛarraf i wa, yetɛarraf i wa. Xef i yetɛarraf nḍar-kum, yetɛarraf x ijennayen. Ijennayen mujrimin, ǧa raḥen s rḥebs d ameqqran, x ssariqa, ǧa tacan. Min tacan? Tacan rbayem. Rbayem i ǧan, tacan tifunasin, tacan, nɛam a sidi, zi reɛyud ɣar reɛyud, tɛessasen x yinni mi ɣa ǧi ḥurin di haddart. Lmuhim, tenni d rxedmet-nsen yinni. Fa aytma umi kisen itɛarraf i yeswadat-ayina, ɛawden-as min ǧa teggen di barra nitni. Ij nhar ɛawden-as, nnan-as a weddi, qa neccin nudef da x ssariqa. Taca tixeswin, taca ifunasen, taca iɛejmiyen, taca kada, ddwab, lmuhim, min ma ufin. Nnan-as qa ict wara, ij n ssiyid nehwa-s x ict taddart, nisi-yas rebɛa ifunasen. Rebɛa. Nɛam a sidi, nukta daysen 4 melyun, nezzenz-iten melyun, melyun ijjen. Nnan-as di ǧirt waha newya-d 4 melyun. Tnayen idnex. Nnan-as qa ɣax ij umeddukel-nnex nneɣni ɛawed tani, ɣas ij n pick-up, ikessi kidnex a Muḥ mi tiri ca n ḥajet, ṭumubil n temɣart tɛemmar dayes. Tɛawden-as. Ij nhar nukta x ca n ǧmara mya, ca n txeswin, ca n wacran, newya-s 2 melyun u neṣṣ. Newya-s kada, waxxa nudef nesseɛdu 4 cwar, 5 cwar, 6 cwar, nteffeɣ, ɛawed tani neddekkar ɣar sserbis-nnex. Lmuhim, tɛawden-as. Ticcen-as ij n lxayal, itsemma annahu di ǧirt bnadem ad yugget 4 melyun, di ǧirt bnadem ad yugget 5, 6 melyun, ij n ɛadad n tɛacin timeqqranin. Nnan-as walakin, qa ntriski, kkes ij n xaṭar d ameqqran, ntadef ɣar taddart, nkessi, nsusa, walakin, inṭeq di jjammu, inna-as a weddi ruxa acku mi teǧǧid di tcarni-nni. Am ca n rmar, din ca n ddwab, din ca n gna, ca ifunasen, ca n txeswin, ca n tfunasin. Inna-as wenni, inna-as din, inna-as tcarnex, ḥa ifeǧǧaḥen-i dayes. Ruq waqa mayt, lmurahiqa. Inna-as ḥa ifeǧǧaḥen-i ɣax dini. Inna-as nec ssnex dini. Wenni inna-as min i c-ibanen, ḥmi ɣa neffeɣ ssa, ki xeddured, ki txedmet sserbis, cek tdebbareḍ, ccin d ntas, ad nkessi rḥeqq-nnec g uzin, ra ccek. Min aɣ-d-itasen i ḥedd, aɣ-d-yas marra kif kif. Ruxa qa ɣi tlata yidnex, wenni qa wa itwiṭṭef ca, li'annahu wa t-id-jebden ca di ginat, neɣ umi twaṭṭfen. Nnan-as ruxa ḥmi ɣa neffeɣ taf tlata yidnex kadalik, kix tmani tckaba. Ucan ccin ndebbar, cek ndebbar, ad nkess sserbis. Lmuhim, iqqim kisen dini, itett, isess, nɛam a sidi, lweqt-nni ǧa lquffa, ma tawin lquffa ɣar rḥebs, li'anna ruxa memnuɛ, ruxa ticcen-as lmakla dini, mara ɛazzu ad as-tawid ca ḥajet, teskid-as tinɛacin zi lbarid, ɣar ict tḥanut-nni di rḥebs, itaḥ, teggen-as din llista, ikessi zzayes. Lmuhim, ḥaliyan d wa d sserbis mi d-ixeddmen. Lmuhim, wenni ttasen-d ɣas lwalidin-nnes, tawin-as-d amucan n lquffa, ḥmi d-tekk zziyara, temsagaɛ dini g yinni, tfusin-d ɣas lɛaila ra nihni. Qqaren-as: cuf a lwalid, a mmi-m aqc-t kidnex, seffeɣ-ic mumnus, itett, isess, kurci aqc-t mliḥ. Nihni tetten zzayes lquffa-nni, netta itett kisen ɛawed tani, ggin dini ṣṣuḥba. Faɛiwaḍ iraḥ bac itsemma ad ifekkar di lɛamal-nni igga di ssidn yukta, idur iraḥ iɛellem-d. Iɛellem-d ij n ḥajet nneɣni, ij n ḥajet nneɣni, itsemma iǧ ttesɣaq. Iraḥ x lǧunaḥ tameẓyant, wa rux ad idur x ljinaya, rubbama x lqatl, rubbama tẓammi ɣa teffeɣ lqissa zzat. Lmuhim, qqimen akis dini, sseɛdu dini taqriban ca n 3 cchur zzyada. Di lqaḍiya-nni, beɛd ma lqaḍi ixẓer kada, kada, ucin-as ij n lḥukm, rɣem annahu ɣas ttanazul, i wenni itnazel-as kada, lmuhim, isseɛdu 3 cchur-nni. Umi dɣa yeffeɣ, nneɣni ijj-iten dini tnayen di rḥebs. Qqimen ɛla tawaṣul. Qqimen kis ɛla tawaṣul, itra ɣasen di ttilifun, li'anna ɣasen lhatif, kadalika aḥmi ittsajja xasen, aḥmi d-iḍebbar ca ḥajet itawi-yasen tra netta. Yeɛni itawi-yasen amucan ḥajet, rɣem annahu ruxa, Zziyara aṭṭas ɛawtani, ruxa mara wa yeǧǧi ḥedd zi lɛaila-nnec iqareb, memnuɛ a c-itsemma akked Yasin. Lfetra-nni iǧǧa weḥd-s. Lmuhim, iqqim kisen ɛla tawaṣul. Yalla, yalla, ami d-ffɣen. Ami d-ffɣen, msagaren, nihni ɛrin cwiya tsemma lɛafiya-nsen, kifen mliḥ, ǧa ɣar-sen min ǧa xemmren qber, iban-asen ad ggen l'affaire tamezwarut s ccaraka-ya n jdid. Raɣen-as-d, nnan-as a flan, iwa min tenni di lqaḍiya-nni, ma yin ḥedd, ma tessned din ḥedd i jjit-nni, ma kda. Inna-as akka xedda. I lweqt-nni ǧa taqriban ḥad wa d-iqareb rɛid ameqqran. Din ij ufeǧǧaḥ, lɛaila-nnes uḥenǧa-ya waqmanit, inna-as qa da ijjen ssiyed, ɣas. Mara nukka ticti di lkuri-nni wenni, aqa-x din wa nxeddem ijjen 3 cchur niɣ 4 cchur. Amma s nɛazu i lxedmet, ncc min nexs, neg min nexs. Fa iḍebber-asen-d, inna-as a weddi, gget-iw-d ɣar-i ddura, ggin-d ɣar-s ddura, nɛam a sidi, ttasen-d ɣar-s s tǧirt, ɣar lminṭaqa-nni. Xezzaren, inna-as naqec ma yeǧǧa lamana. Taddart-nni, yin familya-nsen wa, ya ḥesra ɛad. Taddart-nni mec tegga ɣa barra, taddart ɣar-s ijjen lkuri d ameqqran inejbed amya, dayes tixeswin. Ssid-nni yegga tixeswin d wacran. Ɣar-s tixeswin d wacran. Ɣar-s tawwaḍt tameqqrant, ḥmi sen-iǧǧeq, teffɣen ɣer taddart-nnes, lianna rqwa-nni iggiten di zirint kulci. Ɣar-s ijjen tewwaḍt, tessufuɣ ɣer jjit n barra, walakin tbelleɛ s tcappa. Tbelleɛ s tcappa tewwaḍt-nni, yeɛni bac ad tekkes, ixeṣṣ ad tekkes tewwaḍt-nni, u tegdeb ṣṣdeɛ awwalan. Taniyan ɣar-sen ijjen lɛaiq nneɣni, men ɣir annahu ad kksen tcappa-ya taqmanit, ssid-nni igga iṭan i yetɛessasen iggiten x tzeqqa n rbyut-nni. Rbyut-nni mi xef ǧǧan wacran d txeswin s wadday, igga iṭan-nni cenj. Yeɛni, mara yusi-d ca n yijjen la iqareb dini, iṭan-nni kumasan ttmatzun. Idan lmuckil iqseḥ. Kumasan tfekkan. Nnan-as ax lmuckil awwalan n ṣṣdeɛ. Ṣṣdeɛ ixeṣṣa ad nas g ijjen lweqt itiri amni g rfejɛ. Itedden rfejɛ bac ḥma ad tefrefq itedden amni ṣṣut-nni, tsemma ṣṣdeɛ, rbuq-nni tsemma itnazza mara di tca, waxxa nessen-as tewwaḍt wa kix-iti ci ḥedd. Yeɛni mara d rwesṭ n tǧirt, niɣ iqareb-d ṣṣbeḥ aṭas, u ca yuqeɛ ṣṣdeɛ, yeɛni rubbama iwdan ad fiqen. Wa lmuckil amezwaru. Lmuckil wis tnayen iǧǧan d ameqqran qaɛ, huwa d iṭan-nni, mec i sen-ɛeggen. Muhim, kumasan tfekkan, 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 armi wwḍen ɣer lḥell. Lḥell n tewwaḍt-nni huwa d as-neg tidni n rfejɛ. Ḥma ad tefrefq itedden s jjad, Allahu akbar. الصلاة خير من النوم, ad taf iwdan marra, yeɛni, wa tessin ca ṣṣdeɛ-nni, lfetra-nni, ad splasan takamyut-nni, zedgen ihwa-nni ṭṭraq, ad ɛemmaren tak, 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 qa dɣya. Lmuckil huwa d iṭan ixeṣṣ ad sen-qeḍɛen rḥess. Muhim, armi msetfaqen x lxuṭṭa, aw min ixmec iseggin. Ṭṭfen-ac nɛam a sidi, usin-d ijj nhar, yusin-d ɣar ssida waqmanit, u tkamyut-nni iqqim ɣa barra itca, wa d-yudif nihaiyan wenni axir saɛa ad yas s tǧirt. Udfen-d nitsen, ɣa jwayt-nni n 9 n tmeddit amenni. Msagaren ig waqmanit, raḥen ɣar ijjen bu tḥanut di tca, iznuza lmawad lɣidaiya, iznuza nɛam a sidi, aɛn zzect ila axirih, nnan-as mɛak ca n waṭun. Aṭun n ssardin. Ɛafwan, waǧi aṭun, walakin iqedduḥen-nni n ssardin n iserman. La boîte-nni n ssardin. Ma aṭun weḥd-s, qa ssardin weḥd-s. Inna ruxan cci mketrat annahu nqar-as aṭun. Fa nnan-as mɛak ca n tiqedduḥin n ssardin, lianna ɣar zzuxbu tbeddel xmci d-yusa, lmisṭara yusi-d les boîtes n ssardin. Tusi-d les boîtes-nni n ssardin, sɣin-d 10. Nnan-as min ara tegg di wenni, ɛẓem-itent s kulci, rxawi-nni jjit ɣak dini, wwin-d kisen ijjen ṭṭebsin n plastik d ameqqran, inna-c nnan-as farreɣ-t-id daqamayt. Nnan-as qa nawa naḥ nqeṣṣa, nisi aṭuna. Ssid-nni ma yenni min yenwa nican, inna-as yin d iskariyen. Fumi ɛaz d-usin, ijjen iqqim, wa d-iqareb ca zgi-nni n rbarra-nni, ijjen zgi-nni n rbarra-nni, d uḥenǧa-ya mmi-s n tca, qarben ɣer tḥanut. Nini d-isɣin manaya, ṣafi jwan. Min ggin? U mi d ɣar-ten qerben cumni ɣ 9, 10 n tmeddit, ad iɛdu ijjen x lmaḥal-nni, ad yasi akemmic n ssardin, tik, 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 asen-t-inḍar din i yiṭan-nni x tzeqqa. Min d asen-ggin di ssardin-a? Ggin dayes ij lmadda munwwima, tessuḍus. Rubbama ma xas ffɣen, la daɛi li dikr nni ca isem-nnes, ura d lmeɛlumat xas. Lmuhim, madda tessuḍus. Wa tneqqec, tessuḍus. Ṭṭfen nɛam a sidi ḥarcen-t di ssaɛa dinni, mec umi nnix, ṭṭebsi-nni teggen xas mika, taǧest ad iɛdu yejjen, asen-nḍaɛ yeɛni cwiya iṭ-nni. Iṭ-nni umi ɣa afen lmakla-nni, rhan akid-s. Ad iraḥ wenni, ad iɛdu wenni, ad inḍaɛ cwiya. Tak, asen-inḍaɛ cwiya ammu ɣar sseṭḥ. Trak, asen-inḍaɛ cwiya ɣar sseṭḥ. Aṭṭan cwiya, fi ḍarf tsaɛt tmam ayenni, iṭ-nni qeḍɛen rḥess. Qeḍɛen rḥess, u lmadda-nni lmunwwima ɣas ij lmudda tameqqrant i tecca-t. Lmuhim, beɛd ma ɛerfen iṭ-nni mliḥ, ssnen, tأkkden annahu iṭ-nni ṭṭsen, ɛaynen tuqit-nni bac tsemma tjennben ṣṣdeɛ-nni iǧǧan n tewwaḍ. Yalla, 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 ɛmi tewweḍ lweqt-nni biḍḍebṭ iɛezzu-nni. Rfeq ikumaṣa itedden, Allahu akbar, ṣṣut-nni, yeɛni, wa zas tesrid bu teqriben ca n ṣṣdeɛ mi ifsus, qqaren ɣa wani tcappaṭ, ṭumubil-nni ǧa tqarreb-d ij lmasafa, nḍewwen nihni s trata yid-sen, yalla, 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 ɛemma di pick-up-nni, fi ḍarf 4 n tsaɛat ma wa tekmir, ǧa ssexwan rkuri-nni d lmaḥal-nni, lmuhim s kulci. Lmuhim, ɣa ṣṣbeḥ-nni umi d-ɣa yekka utar asewwaq amanit, rbit-nni, liannahu netta wa yettsiwi ṣṣdeɛ i yiṭan, akid iqqar-as kulci iqec deg umcan-nnes, walakin umi d-ɣa yekka yeffeɣ-d ɣar jit-nni n lmaḥal, la baɛ la waɛ. Yufa lmaḥal-nni yexwa, isnekkar tɣuyyit, lmuhim, aḥmi dinni lǧanaza di ddcar-nni. Nqerɛen-d iwdan marra, wenni iǧǧa din di ddcar yusi-d, wenni iǧǧa din ibedden, lmuhim, marra ɛibad Allah tusi-d din ɣar jit-nni. Raɣan ijadarmiya, umi d-xeḍren ijadarmiya, xeḍren-d. Iṭ-nni, yalla, nnan-ac yalla kumaṣa tfaqen-d. Teggen amya wa ssin min yuqɛen. Tsemma xezzaren, qqaren-as manaya mi d-teggen ijadarmiya. Yak labas. Lmuhim, ijjen qɛad iṭṭes, ɛad ijjen, ca n trata ma rebɛa n yiṭan, ijjen ɛad iṭṭes. Yenɣen ikkan d ḍḍucan, wa ssin ma yaɛsin, wa ssin min yuqɛen. Lmuhim, ssid-nni wenni yettru meskin, iqqar-ac agra-inu, kada, kada, ijadarmiya xezzaren, tseqsan, ma d aḥed, ma tesram ca n ṣṣdeɛ, ma tekka tessa ca n ṭumubil, kada, kada, wa nesri walu. Ufin din rata n ṭumubil itsemma i ibeddel ma s-iɛemmar. Ufin dinni, samḥet aytma. Kkin umi ɣa qɛden ɣar yiṭan-nni cennej, ufin ticemmusin-nni mani yemmenḍayen at waṭu-nni igga ccum, lianna, ɛafwan, uǧbu, ɛawed ɣaz ssaɛdin-nni wenni, mci ǧi trusa mu ibeqqiḍen zzect. Yeɛni ssars ma gemmaɛ samenni ṭumaṭic-nni, lmuhim mci ixaweḍ, iban, yella igga ccum. Kumaṣa rezzun di lmuḥiṭ-nni ammu ma tuqeɛ, yeɛni, tukarḍa-ya taqamanit. Ufin ij n ṭṭebsi ɣar aggwaj, ij n ṭṭebsi n plastik imenḍa, lianna beɛd ma qḍan lɣaraḍ, itsemma tuqeɛ ṭṭebsi-ya ṣafi, wa nsala zzay-s, nḍaɛet, wi s ɣa yarren bari ṭṭebsi, yeɛni, iban-asen d illa di xeswin. Lmuhim, isin ṭṭebsi-nni wenni, ijadarmiya, bac ɛla asas xas ggen rafɛ lbaṣamat, fi ḥalat mara wa d-ibin, yeɛni, wi gucɛen manaya. Nnan-as i ssid-a, wa ma ɣak ca n lɛadawa, ma kada, kada, inna-as wa la lɛadawa la walu. Ntaqen ɣar tmesract nneɣni. Wida as yuc, mci s-qqaren aṭun, ani ixed ssaɛdina i yiṭan, men ɣir ca n yijjen wa yessin amcan. Ta d tamezwarut. Wida men ɣir ca n yijjen wa yessin amcan, yessen illa da tewwaḍt ssa, illa yessen illa da tewwaḍt ssya. U yessen, yeɛni, man tuqit i d-ɣaya-s, u yessen iwdan mani zedɣen, illa ca n yijjen, yeɛni, ɣas lmusaɛada zi ddcar-nni wenni. D aqamanit, ijadarmiya nnan-ac a weddi madam yina ucin-asen da ssaɛdina, rubbama d yiri sɣin-t-id ssa qamanit. Ntaqen ɣar ij n bu tḥanut dinni, ssalamu ɛlikum, wa ɛlikum ssalam. Nnan-as ac nesteqsa, mu ɣak d-yusi ḥedd iḍennaṭ, isɣa xak ssa qamanit les boîtes n ssaɛdin? Inna-as wah, usin-d ɣari ij n trata iḍennaṭ. Inna-as sɣin xafi 10 les boîtes. Inna-as aqc afraḍ-nsent a sidi, aqedduḥ-nsent aqa-nt. Ma tessent-ten? Inna-ac a sidi, tnayen wa tent-ssinex ca, walakin ijjen ssnex-t. Tnayen i zgin i d-yusin xeṭṭsen-ayi, win ca igarruten, win ca n ddkaki, mecruba, d les boîtes tina n ssaɛdin. Qa ijjen, mi sen-fran, qa iqec da di ddcar. Ijjen-nni, qa wa t-ssinex ca. Ijjen-nni ɛawed tani ibedd di tɣemmaḍt-ya wa d-iqarreb ca, wenni wa t-ssinex ca. Idan, ɣax ras lxiṭ. Ittuqeɛ azu ttuduqa aytma iǧǧa, lmuqeddem azu da, ccix kada, ṭṭfen-t. Umi t-ṭṭfen, ggin arezmen-t gi ssijn lmeḥḍer, bac ad yuc ccahada-nnes. Nnan-as mi ǧa teǧǧid iḍennaṭ, ad ǧǧeɣ di ddaḥt a sidi. Nec a sidi ɣar 6 i udfeɣ, ɣar 6 uɛecci. Udfeɣ, baba d yemma d aytma marra d učma ḥḍan. Ṭṭseɣ di ddaḥt a sidi. Waxxa. Waxxa, wa tessint ḥedd yusi-d qa mani iḍennaṭ traḥ-d kis, isɣa ca n waṭṭun, kada. Wa a sidi, usin-d ijennayen, kkin-d ssa, wa ssin bulis, bedden dɣa nnan-as a wti, ma tessend ca n ijjen da qa ma itɛas lḥanut, ndax-ten-d. Wwiɣ-ten-d da qa manit, ɣar tḥanut n wayefrani, sɣin aṭṭun. Waxxa, cek umi i sɣin 10 n waṭṭun, cek tkessid ṭṭebsit akk ida kidsen. Min d-itaw manaya? Yin akin di ubrid, tkumasa teggaḍ akidsen, tkessid-asen aṭṭun, taɛkit tesrusid, min ǧa tegged? Ssid ikumasa itxawaḍ, awd yemma-s, awd baba-s. Yemma-s-nni d baba-s-nni, acu a sidi, qa neccin iɛuḍ, maca wa neɛqil ca melmi d-iruḥ. Yessers qa azu, itsemma xas cehden. Ax, nnan-as a sidi, asen-g a sidi, ɣar 6 ǧa di ddaḥt. Yalla, nḥana, zeɛma ǧa tegged neɣ ikmer. Umi tekkad ɣar 6, ma saɛet i tekkad? A sidi, kkad ɣar 5 n wayefrani, ɣar 9 n wayefrani. Ma i teffɣeḍ, ffeɣ ɣar barra, wi yeẓrid. Fran-d, fran-d, fran, lmuhim, aḥ-xessa. Wi c-iẓrin. Fran-d, fran, lmuhim, asen-yuc ijjen direction. Ḥma kumasa tḥeqqeqen di mayni, tafen mayni marra d ixawiḍen. Mayni ur ǧwi amenni. Cini qa ẓriɣ fran, qa ccuḍ ẓriɣ ca. Ma teqqim deg fran, wa k-iseqqim ca. Muhim, ssiyid iban, illa di, aṣlan ini ssnen illa, yeɛni, ixariqen ɣa ndini, itɛayanen, itsemma nnuqṭa-nni bac ad iɛtaref wa. Ufin walu, nnan-as a sidi, tessaɛdud lḥebs. Min ɛnan ilmi-k di tessaɛdud lḥebs? Inna-c a wti, ssaɛdux i fran, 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 asmawen-nsen. Min ggin jara'im-nsen. Ijjen yudef-d x rmawt, ijjen yudef-d x tukkaḍa, ijjen yudef-d kada. Idin ḥedd yudef-d x mci seqqan x tukkaḍa n ǧmar. Wa sidi ǧa din ijennayen. Walakin cu jari kisen walu, wa nessin xca, wa kisen bu lɛalaqa, wa kisen bu kada. Waxxa, min ɛnan yina. Cma swam qqaren-as ic, qqaren-as fran, fran, fran. Waxxa, akk tin-nni, ufin-t nɛam a sidi ɣar-sen ssawabiq illa di ssariqa n yinat. Uca zeyyan awmt, umi tɣa zeyyan, nnan-as qa tuhma tesyaḍ ic, tyaḍ tuǧmin ya triḥt. Yinat ssnen-ten, yina ma yemkenc ad asen ad acan da qa manit, mri gabbi, wa d ḥedd iɛawen. Lmuhim, umi tɣa zeyyan mliḥ, ɛṣan-t iɛtaref. Inna-s a wti, xumini xamini ǧanab. Yina tɛaref xasna kada, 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 kada. Umi ɣa twaṣlen i ijji mani ǧǧan yinni ɛawed tani, yusa-sen-d lamer zɣ nniyaba lɛamma bac ad ṭṭfen. Ṭṭfen yinni di lmanaṭiq nneɣni. Wwin-ten-d ɣar lminṭaqa-ya, li'anna ixeṣṣ ad tḥakmen deg umcan mani ggin ssariqa-ya ta qa manit. Bu tḥanut-nni tɛerf xasen, illa d yinni ljarima tlebbes-iten. Lmuhim, ṣṣlaqeṭ-ina, ɛdun ɣar, beɛd ma ggin lmaḥaḍir, ɛdun ɣar lqaḍi ttaḥqiq, qaḍi ljalasat, u twaḥekmen di lqaḍiya ta qa manit. Wa ttux ca kadalik aytma, ya Rebbi, la itebbetna. Illa itwaṭṭef ra d wenni iǧǧan ɣas pick-up-nni, ssid-nni mi ɣa ǧǧa pick-up-nni ikessi kidsen. Lmuhim, twaṭṭfen di lmejmuɛa yid-sen, twaḥekmen s rebɛa yid-sen. Trata-yina d bu ṭumubil-nni wenni. Twaḥekmen 6 snin ijjen di lqaḍiya-a, ay annahu ra wenni waḥid, wis tnayen, wis trata, wis rebɛa, twaḥekmen 6 snin, 6 snin ijjen. Manaya mi xef i nwiti-d x bnadem iǧǧan lla qa tiɣri ɣar wenni ittawaɣ, tessakked mani, lla qa rḥebs isɛellam, aqc min isɛellam rḥebs. Rḥebs, tas-d zay-s illa taxeṣṣart. Fa d manaya i qqareɣ aytma rebda, tnayen ibriden, ssakkaḍen leḥwayeǧ i itteggen wa iḥrin, tnayen ibriden, ya imma ɣar rmut, ya imma ɣar rḥebs. Fa d manaya aytma suytma, tmenniɣ in ca Allah ar istafdem zay-s lqaḍiya ta qa manit, li'anna lqaḍiya muhimma s waṭas, zay-s aṭas n tebratin, tmenniɣ in ca Allah zay-s testafdem. Ar nemsagaɣ di vidyu nneɣni, di ssaruqt-nni, tmenniɣ ad tirim mliḥ marra. سلام الله عليكم جميعا.